Ahi tugyereire kuhika omuri Kyabandara tushangire Kamanzi na munyaanya Joveline bari omu kooti y'entebe ya kabiri batyo nikwo kugambira kooti ngu Suwezi Mwebuuze omutuura mugyenzi waabo akatwara eitaka ryabo obu Kamanzi yaabaire agiire omuri Pakaso atyo ku yaagiire kuhotoka bwanyima y'okufeerwa mukuru we ku baagiire kumuziika atyo Mwebuuze yaababinga omu itaka kandi ngu kwiha obwo atwire naatunga okutiinisirizibwa ekimugyemesereize kuza omu beebembezi. Ahabw'okuba ahi mpikire naasya enfunda nk'ezi nk'ishatu. Omusyo ogu nimbugana omu muhanda nangambira ngu n'obu naakusinga tindikubaasa kuguma nkahi omu kibanja omu. Haza nimbaasa yaatarugireho ninteekwa okurugaho omu bintu ebi bibiri. Tikiine ekinkumu kyawe eki twatairemu omu ndagaano y'enshaamu tikiine. Torakitairemu? Tikiine n'omukono gwaitu titugwine omuri gavumenti n'ekyara kisiiza omuri gavumenti tikirimu. Ka nooza kuteerera Museveni okateera ekinono. Ekinkumu, yes. Bamwe omu bajurizi ba Kamanzi nabo nibagira ngu batandikire kutunga amasimu agarikubatiinisiriza ngu baruge omu nshonga z'eitaka baaba nibakyenda obusingye. Okutiina oku nyine, naateerwa esimu nkiro shaaha ishatu, omuntu ku ngyakiire esimu ati niinye babiiha, ati Kyamutoma noofa ki? Esimu agisharaho. Nahati eri omu simu omu naanye ningyoreka Chaima n'erisiito. Tubonabwine emyaka mingi ahanyima y'omushaija wangye arikuza kuruga aha kibanja bakamushandaga, baamushandaga ahagati y'ekifuba baamuteekaho enshandago. Oriya yaamushandaga arikugira ngu naakuhaasirira ntakumanya ngu yaamushandagire arikugira eki yaamubatizamu. Mbwenu ahabw'ekyo naayirwa nafuna ab'amahurire ekirambeho kyona n'abashaija aba n'abashaija aba ahabw'okuba nyowe nkagamba amazima nka Kamanzi oku naakuzire nawe tukavuga ebinyuguri tukariisa tukakura. Na bwanyima kooti y'entebe ya kabiri ebaire eyebembeirwe Edith Ainebyona, ori chairman w'entebe ya kashatu hamwe n'akakiiko ke bashazire omushango gutyo gwasinga Suwezi Mwebuuze ngu ahabw'okuba endagaano ezabaire aine zigingiriire n'obu ataikiriize n'okusharamu kwa kooti y'ekyaro. Omwami Mwebuuze Sowezi nasingwa orubanja ahabw'okuba akareeta obujurizi bwa risiiti gomborora kwonka kandi eyabaire etaine kakwate n'ekibanja ky'omwami Kamanzi. Akamaramu emyaka 36 akazaariramu abaana bakakoreramu buri kimwe reero okaija ngu ogu ngu tariho nyetano. Ati nanye. Constitution nemuha obugabe ku gari gari amazima yatwireho emyaka 30 aine rights ze hariho developments ezi akozireho okuza kumwihaho na na kooti yonka yaza kukora directive yokugira ngu twakwiha eitaka eryo either nibamuhereza compensation. Ogwo ahairwe ebiro 14 kusharamu oba naajurira nainga arugye omu kibanja ky'abandi batyo bakama baakyo bakigarukyemu bakituuremu. Gashakwa Michael Atwakiire.